Angku Kapalo Sitalang par ampe anginlah bakisa Malaye biduk ka kurinci masin rasonyo aye lawi dilaye inyo pai komisi batinyo lain nan dimukasui. Kota suwo de beliau sadang komisi iyo padusi di dalam rumah. Lai lo tampan rawinyo lai tacelak rupo kanianyo nan manih di padang mato. Ko inyo tak bakari jo inyo tari sekali naik kate rumah. Dubalang menjago di halaman mencari urang lalu linteh. Ko lai lakinya membalik pulang. Lorong kepada perempuan de takui apo kadayo apo katenggang de padusi. Ramu arasu dalam hati baragih tidak jorilah dikaluakan saja samo surang. Sajak saumu salamu gadang alu barasai nampak nangko. Di hati tulih kepada suami tidak suku babuyak jahit tapi dipasu angku kapalo. Tidak lama antaronyo ala berjalan angku kapalo diiriang dek dubalang. Ala pulang malah suaminyo dari sawah lalu disabik sajo tarik tarang. Paso baliau angku kapalo iyo nan datang komisi anianyo di dalam kampung. Membek karajo nan tak baik baliau paso badan ambo. Lorong kepada badan nenek sadang urang kampung lai tekui kunulah badan ambo surang. Usah lai kamalawan mancalianyo sajo alah damam. Usah tuan bangi kepada denai. Ambo tidak nan basalah mulut tidak nan tadorong kato pun tidak nan talampau tidak puluh nan salah jalan. Denai kan di rumah saja. Sungguh pun baitu bana ikolah nasib nan ditanggung ikolah jinih yang dirasai. Dan hino gadang di dunia nangko tak hino sahino nangko pulang maklum kepada tuan. Baru menanga dikato nan tun tamanuang hilang pangana paka arasonyo talam talingo kalam candonyo pembanangan bangi berang di dalam hati namuh memunuh angku kapalo namun takana pulo sabalianyo dilawan badan ko kalah inyo urang nan ba elimu bakato surang dalam hati biarlah dulu dene tangguangkan dinanti kawan nan samu bangi pulo. Dalam lambe nambakian de acok parangai nan banantun namun nan busuk babaun juo. Banyaklah orang nan ala tahu tapi apo kadisabik kok dilawan lah nyato tidak talawan. Inyo nan urang pamarentah pakai bisluit dari ate. Lagi pun tahu jo sitarala. Adalah pada suatu hari di hari Jumat masuk itu Ralmi lamu saji waktu itu iyo di kampung Sitalang. Sedang orang sudah sumayang hendak berbalik pulang hanya lai sinan tibu angku kapalo hendak berjumaat mukasinya didapati orang alah keluar lalu berkata angku kapalo. Manulah kalian nan banyak nangko balik kalian ke dalam surau surang pun tidak boleh pulang. Ulangi balik sembahyang Jumat kalau tidak nambah nantun dene pancuang kalian kini-kini dede carikan kapalo kalian ke sadonyo. De orang dubalang nambah rampe lalu dipaso orang berbalik ke dalam surau. Hantam laki tarajang tibo tidak paduli di orang gaya tidak nyusayang ke anak ketek. Dan bak baru kanai ciri ayam. Kian mana pun kamari menampak maklumlah kita tentang itu. Sebab inyo di muka induk samang. De arok pitih nan sagadang biarlah paham kata juat. De arok pangkai ate dunia biarlah parangai ate pada binatang. Kunun de orang dan banyak de takui kepada angku kapalo kok dilawan sama-sama mungkin tak bunuh angku kapalo. Sarato dubalang nambah rampe. Tapi dipikir sebalik lai, kok iyo tak jadi nambah itu tentu orang pemerintah baratui seradu nan datang. Kamanang kok maini kampung tabuju dalam kampung kan jadi abu kampung nantun lalu diturik saja perintah beliau babalik ke dalam surau sumbayang diulang sekali lagi. Alah sudah sumbayang Jumat bakatu angku kapalo. Manulah kalian kasadonyo dengan adik kalian elok-elok kok nyo sayang jo angok kalian kok ibu kalian di anak bini lai jo lama wajarami turikan perintah denai tidak boleh dua bicara. Salari salamu nangku kalian lah tahu jo
awaden nan menjadi raja dalam negari Sitalang ju batu kambiang. Kini baitulah nyolai. Iriangkan waden dek kalian pulang ke rumah. Arak dek kalian bersama-sama, surang pun tidak boleh menyimpang. Alah kalua angku kapalo diiriang dedu balang nan barampek satu bangulu ju anduko cukui imam dengan kati mairiang puluh anak nagari. Lalu di arah malah angku kapalo iyo ke kampung Alhan Sira ke rumah si Upi Nuri. Dalam lambe dan di jalan jauh basarang dake alah tibu di laman rumah si Nuri lah naik ke rumah angku kapalo bakato beliau masuk itu. Manulah kalian kasadonyo tidak kalian manorik perintah nan dari denai angku kapalo dan baju mat di hari nangku kan dimulai pukul ampe. Apa sebabnya tidak manorik perintah? Tidak kau kalian sayang jo nyawa, tidak kau takut bacarai jo anak bini. Kunun de orang namanya kato nan tidak berjawab labu berjalan hanyulai pulang ke tampek masing-masing. Di hari Jumat 6 barisuknya kira-kira pukul 2 balas siang kan iyo angku kapalo titik perintah kepada du balang disuruh mencalik kamu saji. Laikoh perintah didengar orang kampung. Alah berjalan du balang dan berampek lah sampai di halaman surau tampaklah orang rami di surau nantun. Tibu bana dalam hati tidak mungkin melarang orang berjumaat. Dicari akak jo kalaka indak berbalik lagi ke kantor. Lorong kepada angku kapalo sebab lalamung bana dang rasonyo nan disuruh tidak berbalik tapi berang di hatinya. Alah sirah candu matonyo bak sarup. Po harimau kemanangko mengeretek sungguhnya lalu diam di melatungke di bawah du balang du barampek lai. Bajalan bagalui-galui gadang adang-adang balari kete adang-adang bajalan capek. Dalam lambe nambakian alah tibo di laman surau. Tidak inyo membasuh kaki lalu naik sekali. Tibo ditantang mikrab surau tampak kati imam baca khutbah. Beliau mainkan tungkek kabake imam dengan kati. Tibo diurangkan lacui maharang urang kesakitan. Tibo palokok tunggak surau menggaga bunyi surau nantun. Baraso karuntuh musaji nantun. Hiru biru dalam surau urang banyak tang sajo sabab dia takui kepada angku kapalo. Tidak lama antaronyo sinan bakato angku kapalo. Manu ladu balang nam barampek paku dek kalian surau nangku manu kalian nam banyak iko kalau ado nam marasu hati boleh nak dene cubo agak sajamang boleh nak tahu dek kalian pakai tangan den. Kunun de urang dan banyak api bangi dalam hati namu mamunu angku kapalo. Tapi kia sabalik lai dek karena beliau angku kapalo sebab memakai bis luit pemerintah. Tentu menyusah kemudian mungkin urusan baratih teradu datang kemari. Urang berjalan hanya lai iyo ketampek masing-masing. Tidaklah jadi urang sumbayang Jumat. Kapa suranti hendak katiku balabuh tantang taluk karuang. Kaba baralih tantang itu alianyo kepada urang kampung bersambung.